Ur wech 'meus adenn oa lâret din poan eo mont da labourat Paris e-barzh ma fenn ne oan ket ken prest e-giz e lavare da di. Neuze kemeret 'meus ma aferioù ha tout ar pezh 'moa evit mont ur wech du-hont na 'moa ket mui mignon. Neuze chomet on. Demat d'an holl, setu ret eo deomp filmañ evit ar veaj. Penaos En em santoc'h piv war-lerc'h un devezh beaj? Skuizh. Skuizh. Mont a ra? Matre ha ganit. Ya, ya, mont a ra. Loïc, petra 'peus da lâr diwar-benn ar veaj? Brezhoneg mar plij. Netra. Netra. Skuizh out? Ya. Ya, ok. Demat merc'hed. Mont a ra? N'oc'h ket skuizh? Ya. Ya, un tammig. Ya, ya. Skuizh oc'h ivez? Ah bah alors. Demat Lenaïg. Mat, mont a ra. Skuizh out? Ah ya. Ya, ya. ivez? Ya. Ah, mat kenañ, ar pech d'enfer. Ah ya, ok. Bon, madé, madé, madé. Esteban! Oui. Ya. Mont a ra? Un tammig skuizh, mais bon, ya. Bon. Ok. Farsus vo d'am soñj da mont d'ar Millennium, hein, evit an eil gwech. Ah ya, ya. Alors, penaos eo ar pezh emaout o drebiñ? Mat eo. Hag plijus eo al lec'h? Ah ya, ya. Neuze, Gwen, penaos eo da pred? Ba, mat. Neuze, Stered, Ya. pelec'h ma, penaos ma ar c'hastell? Ar c'hastell zo brav-kenañ. Ya. Dañved, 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 dañved zo, dañved zo amañ, dañved zo. Dañved zo, Sterenn. Dañved zo. Sterenn, petra emaout oc'h ober? Me zo kemer ar foto eus an deñved. Ya, deñved brav-tre, hein. Deñved. Amañ 'vez gwelet ur plantenn, ur plantenn brav-kenañ, ur plantenn Bro-Gembre hag a zo brav-kenañ hag ur plantenn. Setu servij d'ober brav peogwir ar plantev ar plantenn zo brav. Setu brav eo. Unan e-unan a-dreñv tout. Pas de vent. Setu aze ur tad bois, vel mod-se e galleg, hag servije d'ober tamm. Non. Ur tad bois e-giz ma vez lâret e galleg. Peogwir n'ouzon ket penaos lâret e brezhoneg. Ar koad. Ta gueule! Goût ar reor e veze graet an tamm koad-se gant gant koad. Gant vezenn. Gant koad vezenn. Ba setu ober a ra koad vezenn ur wech troret. Hag e vez evit ober tamm. Ya, hag koad Tamm, eo. tamm, tamm, ma vo tamm da Vari-Janig. Tamm, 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 ma vo tamm da Vari-Jan. Amañ 'maomp 'ba Pont an Diaoul, bamet 'oan bet gant ar stirad polis serr-noz ha c'hoant hon eus bet da welet al lec'h treiñ, ken skrijus ma oa ar film. Eüruzamant 'oa ket ken ar vuntrerezh war al lec'h. Spontus 'oa bet memestra diskenn gant an diri ha brav eston ar gwelet. Reprise de Go Down Moses. Ur ger evit an caméra? D'accord, mais ça veut dire quoi? Deuet eo an heol en-dro? Ya. Mes parents ne veulent pas me laisser m'amuser. J'aime, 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 je mes parents, je m'amuserai. Alors, vous êtes joueur de cornemuse depuis plus de 15 ans et est-ce que vous avez des impressions, des images, une espèce de fierté à jouer dans un pays qui n'est pas le vôtre et quand même fier de cette tradition? Bah, c'est vrai qu'après avoir commencé ma première année de ma vie, en fait, vu que j'ai fait 15 ans, j'en ai 7. Bien, c'est quand même une fierté d'exporter la cornemuse en dehors de la Bretagne, même si Musique, cette danse qui a quand même euh, une histoire et euh, un vécu derrière. Je pense que cette danse, c'est plus, c'est plus qu'une danse, c'est le cri d'un peuple. Ancêtre euh, de se relier à la terre, car après tout, les vrais, les vrais fesnos se dansent pieds nus sur la terre battue. Ça permet d'être en communion avec la nature pour les bonnes récoltes. Levé 6h du matin, en plus il faut tenir 10 mois. Je n'avais qu'une chose à faire, c'était esquiver les PM. Si jamais ils tombent dessus, je n'aurais que des problèmes, je te dis. Cavale, cavale, faut faire attention. Si tu continues, ah ah, tu vas en prison. Moi je te dis, cavale, cavale, faut faire attention. Si tu continues, tu vas en prison. Arrivé dans la rue où tapinait les. Euh...